Musica Bella a tutti ragazzi, bene ritornati dal vostro Joker Siamo tornati signori di nuovo su UFC 2 Ragazzi siamo sempre qua con il nostro personaggio Con il nostro Joker di Suicide Squad ragazzuoli Ancora non ho trovato il metodo per fare la pelle tutta bianca ragazzi Non ci riesco veramente, non riesco a farlo Non so che cavolo devo fare Perché non ci sono neanche tatuaggi di colore bianco Oppure io metto il tatuaggio tutto Non ci riesco ragazzi, non si può fare Ragazzi voglio informarvi che oggi abbiamo cambiato anche delle mosse Quindi ho messo delle nuove mosse con il calcio alla dietro Vediamo un po' come andiamo a giocare Perché ragazzi ho fatto dei cambiamenti veramente incredibili Allora questo è il 75 è poco, questo è il 69 è poco Questo è il 93 Patilla Muatai In piedi il centro ragazzi Proviamo ragazzi, ce ne proviamo a rischiare Vediamo un po' Ci prendiamo il 93 ragazzi Sarà veramente difficile perché sono un 82 Quindi mamma mia Speriamo bene perché rega contro abbiamo un 93 Cioè quindi quello per me ci farà veramente un male incredibile Allora allenamento in clinch non posso farlo Vado a fare un po' di allenamento questo qua E ci vediamo tra pochissimo Allora il mio si è strappato Due soldi del corpo Meno due di resistenza E meno cinque difesa a terra Quindi rega Già abbiamo un avversario con 92 In più Se siamo strappati tutte queste botte Io penso che Fiamo una finaccia È arrivata la morte del Joker di Suicide Squad ragazzi Cioè è arrivata proprio in In diretta Padilla contro Alessandrini Ma mi sa che il Joker di Suicide Squad ragazzi Farà una fina Comunque è bellissimo rega Cioè l'ho fatto veramente da Dio C'è stata gente che aveva avuto anche il coraggio di Dream Ma non gli assumia tantissimo Rega Porca puttana Se riuscivo a fare un Joker uguale Lo facevo identico Qui Ero il master Di ricreare i personaggi sui videogiochi Cioè È normale che non gli assumia moltissimo Però rega Porca miseria Tra i tatuaggi e tutto Secondo me è un ottimo capolavoro fuori Quindi vabbè poi ci sta sempre gente che comunque Deve rompere le balle E poi comunque Bello Gagliardo Guarda con il labbro storto Mezzo Gagliardo È fighissimo ragazzi Cioè Pesi in medio massimi Vediamo sempre l'entrata ragazzi Quella Zwege Quella Mother Father De Simone Alessandrini Eccolo qua Il nostro Jokerigno Che entra con la sua Quanto si bella Quante si belle Guarda che roba Ma non si è bellissimo Bellissimo ragazzi Allora Vediamo un attimo ragazzi Perché ho fatto anche Delle mosse nuove Ho inserito E speriamo che riusciamo A farle Che dovrei vedere Più che altro Ok Io la stavo a fare Regà Eccola Vedi Regà Hai visto Quella è bellissima Quella è il calcio da dietro Eccolo Guarda regà Mamma mia Se riusciamo a darglielo Oh cazzarola Questo ci fa un male Uh Uh Mamma mia Che Aia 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 No Ci ha ristoppato Porca troia Bello Bello Mamma mia ragazzi Mamma mia signori No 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 Ecco Ci ha rotto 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 Regà Ci ha rotto Questo ci rompe Questo ci rompe Completamente ragazzi Questo ci rompe Completamente Se siamo a terra Mamma mia Che botte Che botte Regà Mamma mia Come l'abbiamo schifato Vai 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 Massacriamolo Ortacci tua Mamma mia Ragazzi Mamma mia Che male Uh Eh Regà Pure la ginocchiata Mamma mia Pure la ginocchiata Abbiamo fatto Che è molto buona Guarda se perdiamo Sti cassi Ma sono soddisfattissimo Regà Vi giuro Sono già veramente Tanto soddisfatto Di quello che sto facendo Vai vai Alzati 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 Grandissima ginocchiata Grandissima Ginocchiata ragazzi Da parte di giocherino Uh Ancora Ah Sono stanco Sono stanco Fermi un attimo Fermi un attimo Sono stanco No Eccolo Mamma mia Ragazzi Oh mamma mia Che male Che male Boom Oddio Giusto perché Boom No No L'ho lisciato L'ho lisciato L'ho lisciato L'ho lisciato L'ho lisciato Regà Bam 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 Eh che cazzo E basta però Guardia piena Guardia piena L'altriale posteriore Non lo so ma Eh no Ma chiuso Ma ha massacrato Ma ha massacrato Ma ha massacrato Ma ha massacrato Me la fa Me la sta a fare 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 Regà stiamo giocando benissimo L'abbiamo massacrato Lo stiamo massacrando questo primo round Porca miseria Mamma mia abbiamo giocato bene Venite comunque con i calci nuovi, ginocchiate e cose varie Sta manda veramente D'addio Mamma mia Il calcio io ho dato Fa male questo Fa male, fa male, fa male Attacci tua Uh, dolore, dolore assurdo Dolore assurdo Dolore assurdo Mi sta ammazzata, mi sta ammazzata proprio Mi sta ammazzata proprio sicuro E basta, questo mi butta a terra Io sono morto a terra, sono morto a terra Rialzati, rialzati, rialzati Bene, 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 regà Bene, bene, bene Uff Mamma mia si stanca il mio Arca miseria Oh però è bene, quello ci è piaciuto Aia, aia Aia Vai così ancora Mamma mia Vai così Ecco, ci ha chiuso Mamma mia Ancora recupero, posso farlo? Boni, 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 boni Mamma mia raga Eh no, ci sta massacrando Eh sì, ciao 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 core La vedo tosta raga La vedo tosta La vedo tosta Questo ci sta chiude Ci sta chiude Ci sta schiude Taci tua Eh no, me l'ha fatta raga Me l'ha fatta Me l'ha fatta Me l'ha fatta Orca vacca Mi ha rotto il cazzo Madonna mia raga Un po' che botte Se stava d'acqua Me l'ha fatta Me l'ha fatta Me l'ha fatta Oddio Seduto sul posteriore No, non Non va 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 Ok Portacci tui Sei tosto eh Sei tosto eh Sei tosto eh Oddio Vediamo un po' Arca miseria Niente Vediamo un po' 70 volte Mamma mia Meno male Meno male Fa fin il round Meno male Madonna mia le botte Che ci stiamo dando Signori Mamma mia le botte Che ci stiamo dando Porca troia Porca troia Porca pacca Porca troia Ragazzi Ma che sei matto No no C'ha rotto Regà No regà C'ha rotto Regà C'ha rotto C'ha rotto C'ha rotto Regà Ecco Ma ha rotto Ma ha rotto Ma ha rotto Ma ha rotto Ancora recupero Ancora che resisto Anzi Ancora che resisto Ecco Appunto Ho parlato No regà Troppo Troppo difficile Regà Però un combattimento Al testa alta Proprio qua Signori Cioè Questo è un 90 Stava a 92 93 Non manco mi ricordo più Però regà Abbiamo spinto Veramente un bordello Purtroppo I miei calci O i miei colpi Sono rispetto a lui Troppo deboli Io qua non riesco bene A capire come cazzo Mi devo parare a coprirme Non lo so Abbiamo fatto male Regà Gli abbiamo fatto anche Molti molti danni Posso essere soddisfatto Anche se abbiamo perso Ci ho provato a prendermi Un avversario Un po' più Molto più forte Non un po' Molto più forte Ragazzi Facciamo solo un incontro Perché comunque È durato parecchio Sono Già forse 10 minuti di video E non vorrei troppo Annoragliarvi Quindi ragazzi Facciamo così Momentaneamente Questo video è terminato Io spero ovviamente Che vi sia piaciuto Mi raccomando Spolliciate tantissimo E ovviamente Scrivetemi qua sotto In commenti Se vi piacciono anche Le nuove mosse Che ho messo Sia il calcio Quello La ginocchiata alta Oppure il calcio Da dietro E quindi Comunque Secondo me Sono veramente Molto importanti Quelle nuove mosse Che sono andate Abbiamo messo un avversario Troppo forte Però ragazzi Ho voluto provare a rischiare E ci ha detto Leggermente male Ma abbiamo giocato Abbiamo combattuto Veramente bene Un bel like Ragazzi mi raccomando Tutti i social Li date sempre In descrizione Come Instagram Pagina Facebook E lo shop online Al prossimo Vosso giocherino Ciao signori